En las profundidades del sudeste asiático, donde los océanos del Índico y el Pacífico se abrazan, se encuentra un paraíso oculto entre selvas húmedas, montañas cubiertas de niebla y costas bañadas por el sol, Malasia. Este país, dividido entre la península y la vasta isla de Borneo, es un territorio donde la naturaleza aún respira con fuerza ancestral. En sus bosques primarios y manglares se despliega una sinfonía viva de colores, cantos y alas. Cada amanecer trae consigo un espectáculo aéreo, una danza que celebra la vida misma. En este lugar, los límites entre la tierra y el cielo se desdibujan, y el vuelo se convierte en poesía. Malasia es un santuario natural en el corazón del planeta. Su posición geográfica, entre el Ecuador y los mares tropicales, ha convertido a este país en uno de los puntos más biodiversos del mundo. Aquí, las aves no solo sobreviven, sino que prosperan en una armonía casi mágica. Desde las selvas impenetrables del monte Kinabalu hasta los arrozales que se extienden en el horizonte, cada rincón vibra con la energía de criaturas aladas que parecen pintadas por los mismos pinceles del cielo. Es un lugar donde la evolución desplegó su mayor creatividad, donde la belleza tomó forma de plumas y los trinos se convirtieron en melodías del alma. Este documental es una invitación a mirar más allá de lo cotidiano, a detenernos un instante en medio del ruido del mundo y escuchar el latido profundo de la naturaleza. A través de estas imágenes, descubriremos la magnificencia de las aves más hermosas de Malasia, no solo como un deleite visual, sino como un recordatorio de nuestra conexión con el planeta. Porque proteger su vuelo es, en el fondo, proteger nuestra propia existencia. Aquí comienza un viaje hacia el corazón de la vida, hacia el reino donde el color, el sonido y la libertad se funden en un solo lenguaje, el de la naturaleza en su máxima expresión. En las calles tranquilas de los pueblos malayos, entre los jardines perfumados y los templos que respiran historia, se posa una figura delicada que parece haber sido esculpida por el amanecer, la tórtola manchada, Spilopelia chinensis. En los campos dorados por el sol, donde el aire vibra con el canto de insectos y el murmullo de las hojas, su silueta se confunde entre las ramas, discreta pero majestuosa. Su andar es pausado, casi ceremonial, y su mirada transmite una calma ancestral, la misma que ha acompañado a la humanidad desde tiempos inmemoriales. Observarla es detener el tiempo por un instante, es comprender que la belleza también puede habitar en lo pequeño, en lo cotidiano, en lo que calla pero permanece. Su plumaje es una sinfonía de matices tierra, grises suaves y tonos rosados que se funden con el paisaje tropical. Pero lo que más llama la atención es su cuello, adornado con una banda moteada de blanco y negro,
como si llevara un collar de perlas que la naturaleza le concedió para distinguirla. Esa franja brillante, visible cuando el sol la acaricia, contrasta con la suavidad de su cuerpo y da origen a su nombre. Su pecho luce un tono rosado cálido que, en el crepúsculo, parece encenderse con el último resplandor del día. En su sencillez habita una elegancia que ninguna ave de plumaje exótico podría imitar. Es un recordatorio de que la naturaleza no necesita exagerar para crear algo verdaderamente hermoso. Habita tanto en zonas rurales como en ciudades, en parques, jardines, arrozales y bordes de selva. Su adaptabilidad es asombrosa. Puede convivir con el bullicio humano sin perder su serenidad. En las mañanas, se la puede ver caminando por los senderos en busca de semillas, mientras el rocío aún descansa sobre la hierba. Es una de las primeras aves en recibir la luz del alba y una de las últimas en despedir el día. Su canto, un arrullo profundo y repetitivo, se eleva en el aire como una plegaria al amanecer. Ese sonido, suave y melancólico, ha acompañado por generaciones los despertares del campo malayo, siendo testigo silencioso de la vida cotidiana. Su dieta se compone principalmente de semillas y granos, aunque también puede consumir pequeños insectos o restos de frutas caídas. Con su pico corto y preciso, picotea el suelo con delicadeza, como si cada movimiento fuera parte de un ritual. Su forma de alimentarse refleja su carácter: paciente, metódica, sin prisas. Mientras otras aves disputan el alimento, la tórtola manchada se mantiene serena, confiando en que el suelo siempre le ofrecerá lo necesario. Es una maestra de la moderación, un símbolo de equilibrio en un mundo donde todo parece acelerado. Durante la época de apareamiento, el aire se llena de una energía distinta. El macho se acerca a la hembra con reverencia, inflando el pecho y desplegando las plumas del cuello para mostrar su brillante collar moteado. Realiza un vuelo corto, subiendo y descendiendo con suavidad, mientras emite un arrullo más profundo, cargado de emoción. Es una danza sutil, una declaración de amor sin alardes. Una vez formada la pareja, ambos construyen el nido juntos, generalmente en arbustos bajos o aleros de techos. Con pequeñas ramitas y hojas secas, crean una cuna frágil donde depositan sus 2 huevos blancos, símbolo de esperanza y continuidad. Un dato curioso y poco conocido es que la tórtola manchada, a diferencia de muchas otras aves, produce una sustancia llamada leche de buche, con la que alimenta a sus polluelos durante los primeros días de vida. Esta secreción, rica en proteínas y grasa, proviene del revestimiento interno de su tracto digestivo. Tanto el macho como la hembra la producen, mostrando un vínculo parental igualitario que pocas especies poseen. Esta leche, invisible al ojo humano, es un símbolo biológico del amor y la cooperación,
de esa ternura instintiva que sostiene la vida silenciosamente en los rincones del mundo. Cuando el sol se inclina hacia el horizonte, la tórtola manchada se posa en las ramas altas y observa. Su cuerpo se recorta contra el cielo anaranjado, y su canto se vuelve un eco que se disuelve con el crepúsculo. En esos momentos parece meditar sobre el paso del día, sobre la armonía que aún persiste en medio del caos. Es un ser que no necesita migrar, porque su hogar está donde haya tierra y calma, donde el viento sople sin violencia. Y quizás esa sea su mayor lección: saber permanecer, saber estar. Contemplar a la tórtola manchada en su entorno natural es redescubrir la poesía que habita en lo cotidiano. En su vuelo bajo, en su voz pausada, en su constancia, hay una belleza que va más allá de lo visual. Es espiritual, ancestral. En un mundo donde el ruido y la prisa nos ciegan, esta pequeña ave nos invita a respirar, a mirar con atención, a valorar lo simple. Su canto no busca protagonismo, busca conexión. Porque mientras la tórtola manchada siga arrullando los amaneceres de Malasia, el alma del bosque y del ser humano seguirá recordando que la paz también tiene alas. Si estás disfrutando de este viaje por los cielos y selvas de Malasia, te invitamos a ser parte de nuestra comunidad en Avelandia. Suscríbete al canal para seguir explorando la belleza del mundo alado. Deja tu like si estas imágenes te inspiran y comparte este contenido para que más personas descubran la maravillosa diversidad de aves que habita nuestro planeta. Cada apoyo tuyo nos ayuda a seguir creando conciencia y a mantener vivo el vuelo de la naturaleza. En las calles tranquilas de los pueblos malayos, entre los jardines perfumados y los templos que respiran historia, se posa una figura delicada que parece haber sido esculpida por el amanecer: la tórtola manchada, Spilopelia chinensis. En los campos dorados por el sol, donde el aire vibra con el canto de insectos y el murmullo de las hojas, su silueta se confunde entre las ramas, discreta pero majestuosa. Su andar es pausado, casi ceremonial, y su mirada transmite una calma ancestral, la misma que ha acompañado a la humanidad desde tiempos inmemoriales. Observarla es detener el tiempo por un instante, es comprender que la belleza también puede habitar en lo pequeño, en lo cotidiano, en lo que calla pero permanece. Su plumaje es una sinfonía de matices tierra, grises suaves y tonos rosados que se funden con el paisaje tropical. Pero lo que más llama la atención es su cuello, adornado con una banda moteada de blanco y negro, como si llevara un collar de perlas que la naturaleza le concedió para distinguirla. Esa franja brillante, visible cuando el sol la acaricia, contrasta con la suavidad de su cuerpo y da origen a su nombre. Su pecho luce un tono rosado cálido que, en el crepúsculo, parece encenderse con el último resplandor del día.
En su sencillez habita una elegancia que ninguna ave de plumaje exótico podría imitar. Es un recordatorio de que la naturaleza no necesita exagerar para crear algo verdaderamente hermoso. Habita tanto en zonas rurales como en ciudades, en parques, jardines, arrozales y bordes de selva. Su adaptabilidad es asombrosa. Puede convivir con el bullicio humano sin perder su serenidad. En las mañanas, se la puede ver caminando por los senderos en busca de semillas, mientras el rocío aún descansa sobre la hierba. Es una de las primeras aves en recibir la luz del alba y una de las últimas en despedir el día. Su canto, un arrullo profundo y repetitivo, se eleva en el aire como una plegaria al amanecer. Ese sonido, suave y melancólico, ha acompañado por generaciones los despertares del campo malayo, siendo testigo silencioso de la vida cotidiana. Su dieta se compone principalmente de semillas y granos, aunque también puede consumir pequeños insectos o restos de frutas caídas. Con su pico corto y preciso, picotea el suelo con delicadeza, como si cada movimiento fuera parte de un ritual. Su forma de alimentarse refleja su carácter: paciente, metódica, sin prisas. Mientras otras aves disputan el alimento, la tórtola manchada se mantiene serena, confiando en que el suelo siempre le ofrecerá lo necesario. Es una maestra de la moderación, un símbolo de equilibrio en un mundo donde todo parece acelerado. Durante la época de apareamiento, el aire se llena de una energía distinta. El macho se acerca a la hembra con reverencia, inflando el pecho y desplegando las plumas del cuello para mostrar su brillante collar moteado. Realiza un vuelo corto, subiendo y descendiendo con suavidad, mientras emite un arrullo más profundo, cargado de emoción. Es una danza sutil, una declaración de amor sin alardes. Una vez formada la pareja, ambos construyen el nido juntos, generalmente en arbustos bajos o aleros de techos. Con pequeñas ramitas y hojas secas, crean una cuna frágil donde depositan sus 2 huevos blancos, símbolo de esperanza y continuidad. Un dato curioso y poco conocido es que la tórtola manchada, a diferencia de muchas otras aves, produce una sustancia llamada leche de buche, con la que alimenta a sus polluelos durante los primeros días de vida. Esta secreción, rica en proteínas y grasa, proviene del revestimiento interno de su tracto digestivo. Tanto el macho como la hembra la producen, mostrando un vínculo parental igualitario que pocas especies poseen. Esta leche, invisible al ojo humano, es un símbolo biológico del amor y la cooperación, de esa ternura instintiva que sostiene la vida silenciosamente en los rincones del mundo. Cuando el sol se inclina hacia el horizonte, la tórtola manchada se posa en las ramas altas y observa. Su cuerpo se recorta contra el cielo anaranjado, y su canto se vuelve un eco que se disuelve con el crepúsculo.
En esos momentos parece meditar sobre el paso del día, sobre la armonía que aún persiste en medio del caos. Es un ser que no necesita migrar, porque su hogar está donde haya tierra y calma, donde el viento sople sin violencia. Y quizás esa sea su mayor lección: saber permanecer, saber estar. Contemplar a la tórtola manchada en su entorno natural es redescubrir la poesía que habita en lo cotidiano. En su vuelo bajo, en su voz pausada, en su constancia, hay una belleza que va más allá de lo visual. Es espiritual, ancestral. En un mundo donde el ruido y la prisa nos ciegan, esta pequeña ave nos invita a respirar, a mirar con atención, a valorar lo simple. Su canto no busca protagonismo, busca conexión. Porque mientras la tórtola manchada siga arrullando los amaneceres de Malasia, el alma del bosque y del ser humano seguirá recordando que la paz también tiene alas. En las selvas húmedas y costeras de Malasia, donde los árboles se mecen con el susurro del viento y las flores parecen incendiarse de color bajo el sol tropical, emerge un estallido viviente de luz y vida: el loro arcoíris, Trichoglossus haematodus. Es como si la naturaleza hubiera decidido pintar en sus plumas todos los matices del amanecer. Rojo, azul, verde, amarillo y naranja se entrelazan en una sinfonía cromática que parece imposible de contener en un solo cuerpo. Cuando vuela, su paso deja un destello multicolor que se disuelve entre el follaje, como un arco iris fugaz en movimiento. En el corazón de la jungla, su presencia rompe la monotonía del verde y recuerda que la belleza no es un lujo, sino una forma de vida. Su plumaje es un poema visual. El rojo carmesí de su cabeza contrasta con el azul profundo de su pecho, y el verde esmeralda de sus alas se funde con el dorado brillante de su vientre. Cada pluma parece haber sido tallada por la luz del trópico. Los reflejos que se deslizan sobre su cuerpo cambian con cada ángulo, haciendo que parezca un ser hecho de fuego y agua a la vez. Esta explosión de color no solo lo hace uno de los loros más hermosos del mundo, sino también uno de los más reconocibles en la espesura de Malasia. En los rayos del amanecer, su figura resplandece como una joya suspendida entre las ramas, una pequeña obra maestra que desafía toda definición de belleza natural. Habita principalmente en los bosques tropicales, manglares, jardines y zonas costeras donde abundan las flores. Allí, su espíritu inquieto y juguetón encuentra un escenario perfecto. Los loros arcoíris viven en bandadas bulliciosas, y su canto es un torrente de energía que llena el aire con chirridos agudos, risas metálicas y melodías caóticas. No hay silencio donde ellos habitan, porque su presencia es sinónimo de movimiento, de vitalidad, de una alegría indomable. Son aves que convierten el bosque en un carnaval sonoro, y donde ellos aparecen, la selva parece rejuvenecer.
Su vuelo en grupo, rápido y errático, forma un espectáculo natural que parece coreografiado por el mismísimo viento. Su dieta es tan colorida como su apariencia. Se alimenta principalmente de néctar, polen, frutas maduras y flores tropicales, que liban con una lengua especializada en forma de cepillo. Esa lengua, un pequeño milagro biológico, le permite extraer el néctar con una eficiencia asombrosa, convirtiéndolo en un polinizador clave del ecosistema. Mientras otros animales destruyen para alimentarse, el loro arcoíris crea vida a su paso. Cada flor que toca es una semilla que puede renacer. Así, entre vuelo y vuelo, se convierte en un puente entre las plantas y el futuro del bosque, una pieza silenciosa de un equilibrio que sostiene la existencia misma de la selva. Cuando llega la época de anidación, su bullicioso espíritu se vuelve tierno y cuidadoso. Las parejas, que suelen permanecer unidas de por vida, buscan huecos naturales en los troncos de los árboles o palmas para construir su nido. Allí depositan sus huevos blancos como perlas, y ambos progenitores se turnan en la tarea de alimentarlos y protegerlos. El amor entre ellos parece casi humano. Se acicalan, se alimentan mutuamente y se llaman con suaves murmullos que contrastan con su habitual algarabía. En ese pequeño refugio de corteza, entre hojas húmedas y rayos de luz, nacen las futuras joyas del bosque, una nueva generación de colores que volverá a llenar el cielo tropical. Un dato que pocos conocen es que el loro arcoíris es una de las especies más inteligentes del mundo alado. Tiene una capacidad extraordinaria para imitar sonidos y para reconocer rostros humanos. En cautiverio, puede aprender a abrir jaulas, a distinguir objetos por color e incluso a comunicarse con simples vocalizaciones que recuerdan palabras. Pero su verdadera grandeza no reside en su inteligencia domesticada, sino en su libertad salvaje. Verlo volar sobre un bosque húmedo, bajo una lluvia fina, es entender que su mente pertenece a la jungla, que su canto tiene un propósito que solo la naturaleza comprende. Su relación con el ser humano, sin embargo, es una historia de contrastes. Admirado por su belleza, ha sido víctima del comercio ilegal y la pérdida de hábitat. Muchos han intentado convertirlo en mascota, arrancándolo del aire y de su vida libre, sin comprender que su canto no pertenece a ninguna jaula. Cada loro arcoíris que desaparece de la selva deja un silencio doloroso, un color menos en el lienzo de la biodiversidad malaya. Protegerlo no es solo un acto de conservación, es una forma de devolverle a la naturaleza la posibilidad de seguir soñando en color. Contemplar al loro arcoíris en su hábitat natural es como mirar la esencia misma de la alegría. En su vuelo se percibe la inocencia del mundo antes de la huella humana, en su canto se escucha la risa pura del bosque,
y en su plumaje se refleja la historia luminosa de la tierra. Su belleza no es solo visual, es espiritual, un recordatorio de que el planeta está vivo, vibrante, lleno de magia, esperando que el ser humano vuelva a mirar con asombro. Porque mientras exista el loro arcoíris, la selva malaya seguirá siendo un templo de colores donde la vida canta sin miedo al olvido. En los amaneceres cálidos de Malasia, cuando el sol se eleva entre las palmas y los primeros rayos iluminan los arrozales, una silueta verde corta el aire con un vuelo ágil y alegre. Es el periquito de collar, Psittacula crameri, una joya viviente que parece esculpida por la primavera misma. Su canto vibrante anuncia el despertar de la selva, un sonido que mezcla travesura y elegancia, como si la naturaleza hubiera querido ponerle voz a la alegría. En los parques urbanos, en los jardines tropicales o en los bordes del bosque, su presencia se siente antes de verse, pues su graznido juguetón es un recordatorio constante de que la vida sigue siendo color y movimiento, incluso entre el bullicio humano. Su belleza es un espectáculo que hipnotiza. Su plumaje, de un verde luminoso casi irreal, refleja cada matiz de la vegetación tropical. En los machos, un distintivo collar negro y rosado abraza el cuello con una elegancia natural, marcando su identidad como si llevara una cinta real. Sus ojos, de un amarillo penetrante, están llenos de curiosidad y vida. El pico, curvado y fuerte, es de un rojo brillante que contrasta con la suavidad del resto de su cuerpo. Al volar, sus alas proyectan destellos esmeralda bajo el sol, y su cola larga, afinada como un pincel, deja trazos invisibles en el aire. Verlo en libertad es como observar un fragmento del arco iris que ha decidido quedarse a vivir entre los árboles. El hábitat del periquito de collar es variado y adaptable, una de las razones de su éxito. Habita desde bosques tropicales y sabanas hasta parques urbanos y huertos rurales. En Malasia, se le puede ver en las zonas costeras, en plantaciones de frutas y en los bordes de la jungla. Es una especie que convive con el ser humano sin perder su esencia salvaje. Prefiere los árboles altos donde pueda observar el entorno, siempre alerta a cualquier movimiento. Su vuelo es rápido y preciso, lleno de giros acrobáticos que demuestran una inteligencia aguda. En las tardes, cuando el cielo comienza a tornarse naranja, suele regresar en grupos ruidosos a sus dormideros, creando un coro natural que acompaña la caída del sol. Su dieta es un reflejo de la abundancia tropical. Se alimenta de frutas, semillas, flores y brotes tiernos, siendo un visitante frecuente de las copas floridas de los árboles. Con su pico curvado, rompe cáscaras duras y extrae con delicadeza el interior de los frutos,
demostrando una destreza admirable. A menudo se le ve colgado boca abajo, explorando cada rincón de su alimento con una agilidad que asombra. También visita huertos humanos, donde roba pequeños trozos de mango, guayaba o papaya, causando la risa, y a veces el fastidio, de los agricultores. Pero más allá de su travesura, cumple un papel fundamental en la dispersión de semillas, contribuyendo al ciclo de regeneración natural de los bosques. En la época de reproducción, el periquito de collar revela su lado más tierno y comprometido. El cortejo es una danza de movimientos suaves, caricias con el pico y vuelos circulares que parecen coreografías del amor. Construyen sus nidos en cavidades de árboles, aprovechando huecos naturales o viejos agujeros dejados por otras aves. La hembra deposita de 3 a 5 huevos blancos, y ambos padres se turnan para incubarlos. La dedicación de la pareja es ejemplar. Mientras uno busca alimento, el otro protege el nido con vigilancia constante. Cuando las crías nacen, los padres las alimentan con una mezcla regurgitada de frutas, flores y semillas blandas. En pocas semanas, los pequeños adoptan el mismo color verde brillante que define a su especie, como si la selva los acogiera en su abrazo esmeralda. Un dato fascinante y poco conocido sobre esta ave es su sorprendente capacidad para imitar sonidos, incluso voces humanas. Los periquitos de collar son extremadamente inteligentes. Su memoria auditiva y su curiosidad los convierten en aprendices naturales. En libertad, utilizan una amplia gama de llamados para comunicarse, y en cautiverio, pueden aprender palabras y melodías completas. En algunas regiones de Asia se les considera aves sagradas, símbolos de lealtad y longevidad. Se dice que cuando un periquito repite una voz humana, no está copiando un sonido, sino intentando dialogar con el alma que lo cuida. Esta cualidad ha hecho que el ser humano lo admire y, lamentablemente, también lo capture, olvidando que su verdadera belleza solo florece en libertad. Sin embargo, detrás de su encanto existe una historia de lucha silenciosa. La deforestación, el comercio ilegal y la pérdida de árboles viejos donde anidar amenazan su bienestar. Aunque aún es una especie abundante, su entorno natural disminuye cada año. Muchos ejemplares terminan encerrados en jaulas, privados de volar, condenados a una vida donde su canto alegre se apaga lentamente. Es una tragedia que pasa inadvertida, porque su color verde sigue brillando, pero su espíritu se marchita sin el aire cálido de la selva. Su historia nos confronta con una pregunta inevitable: ¿cuántas criaturas bellas estamos silenciando en nombre de la admiración? El periquito de collar es, más que una ave, un recordatorio de lo que significa la libertad. En su vuelo hay alegría, en su color hay esperanza,
y en su canto hay un llamado que resuena en el corazón de quien lo escucha, el llamado a respetar la vida en todas sus formas. Cada vez que uno cruza el cielo malayo, deja tras de sí una promesa, un mensaje verde y vivo que nos dice que la belleza no está hecha para poseerse, sino para contemplarse y protegerse. En un mundo donde el ruido del hombre crece sin medida, el vuelo del periquito sigue siendo un poema de la naturaleza, un destello de eternidad en el aire cálido de Malasia. En los rincones húmedos de la selva malaya, donde la luz del amanecer se filtra entre hojas relucientes y el aire huele a tierra viva, aparece una criatura tan sutil como majestuosa, la paloma esmeralda, Chalcopa psindica. Su presencia no es estridente ni dominante, sino delicada, casi espiritual. Camina con pasos pausados entre las sombras del sotobosque, y cuando el sol roza su plumaje, un destello verde iridiscente ilumina el entorno como si una joya viva hubiese caído del cielo. No hay espectáculo más silenciosamente bello que el de esta ave bañada en luz, recordándonos que la elegancia en la naturaleza no siempre necesita imponerse. A veces, basta con existir en armonía. Su plumaje es un poema de colores que parecen extraídos del corazón de la selva. Las alas, de un verde metálico profundo, brillan con destellos dorados y azulados según la inclinación del sol, mientras su pecho y rostro conservan una suavidad rosada, casi perlada. En el aire o en reposo, su cuerpo parece reflejar la vida vegetal que la rodea, volviéndose parte del entorno, camuflada entre las hojas, pero siempre distinguible por su resplandor. No es casual que reciba el nombre de esmeralda. Cada pluma parece pulida como una gema, y cuando alza el vuelo, deja tras de sí una estela que recuerda al brillo del rocío matinal sobre la hierba. La paloma esmeralda habita en los bosques tropicales húmedos, en los claros de vegetación densa, e incluso en parques y jardines donde aún sobrevive el verde. Prefiere los lugares donde la calma reina, donde el canto de los insectos y el susurro del viento dominan la atmósfera. Pasa gran parte del tiempo en el suelo, caminando entre raíces y hojas caídas en busca de semillas, pequeños frutos o granos. Sin embargo, su conexión con el dosel es profunda. En las ramas altas encuentra refugio, seguridad y el espacio para su vuelo sereno. En cada rincón que habita, deja una huella de paz, como si su presencia armonizara el entorno. Su dieta, aunque sencilla, es vital para el equilibrio de su ecosistema. Se alimenta principalmente de semillas y frutos caídos, contribuyendo al ciclo de regeneración vegetal al dispersar lo que consume. En su pico lleva la promesa de nuevos árboles, de futuros bosques. A veces se la observa alimentándose en parejas, compartiendo cada hallazgo con una ternura que parece humana. No caza, no persigue,
Su forma de sobrevivir está en la paciencia y en el silencio. Y es en esa quietud donde radica su poder, un recordatorio de que la vida no siempre necesita ruido para ser grandiosa. Cuando llega el tiempo del nido, la paloma esmeralda se transforma en una arquitecta meticulosa. Construye su refugio en ramas bajas, utilizando hojas secas, ramitas y fibras vegetales que entrelaza con sorprendente precisión. El nido es modesto, casi frágil, pero dentro de esa simplicidad se guarda una ternura infinita. Allí deposita 1 o 2 huevos blancos, que parecen 2 pequeñas lunas entre las sombras del bosque. La hembra y el macho comparten la tarea de incubar y alimentar a las crías, turnándose en una danza de amor y responsabilidad. Es una escena que nos recuerda que incluso las criaturas más pequeñas pueden enseñar grandes lecciones sobre cuidado y cooperación. Un dato poco conocido sobre la Chalcópaps indica es su asombrosa capacidad para emitir un canto suave y melódico, casi hipnótico, que no se parece al típico arrullo de las palomas urbanas. Su voz es un susurro profundo, como el eco de la selva hablando consigo misma. A menudo, los habitantes de las aldeas malayas cuentan que escuchar ese canto al amanecer trae buena fortuna, pues simboliza la armonía entre el ser humano y la naturaleza. En algunos pueblos, incluso, se la considera un símbolo de amor eterno, porque sus parejas permanecen unidas durante toda la vida. Pero como muchas especies que habitan los bosques tropicales, la paloma esmeralda enfrenta un enemigo silencioso, la pérdida de su hogar. La deforestación y el avance de las ciudades han ido fragmentando los territorios donde solía anidar, obligándola a desplazarse hacia áreas cada vez más reducidas. Sus plumajes verdes, antes comunes entre los árboles, hoy se ven con menos frecuencia. Y aunque todavía puede adaptarse a entornos humanizados, su verdadera belleza se manifiesta solo en la libertad de la selva. Si no protegemos esos espacios, su canto podría volverse un recuerdo más de lo que alguna vez fue abundante. Contemplar a la paloma esmeralda es reencontrarse con la esencia misma de la vida silvestre, la unión entre color, silencio y significado. En cada vuelo corto, en cada destello de luz que se refleja en sus alas, nos invita a detenernos, a respirar, a recordar que la naturaleza no existe para ser conquistada, sino comprendida. Esta ave es un símbolo de paz, un mensaje verde que la tierra nos ofrece para recordarnos que la verdadera belleza está en lo simple, en lo que no necesita ostentar para ser eterno. Cuidarla es más que proteger a una especie, es preservar el alma del bosque, la poesía que aún habita en el corazón de Malasia. En las orillas cristalinas de los ríos que serpentean entre la selva tropical, bajo el cielo húmedo y los destellos del sol reflejándose sobre el agua, emerge una diminuta joya viviente, el martín pescador común, Alcedo actis.
Su presencia parece un destello fugaz, un relámpago azul que corta el aire en un segundo de esplendor. Es una de las aves más cautivadoras de Malasia, no solo por su inigualable belleza, sino también por la delicadeza de su vuelo y la precisión con la que domina su entorno. Observarlo es presenciar la danza perfecta entre el agua y el aire, entre la paciencia y el movimiento, entre la naturaleza y la perfección de su diseño. Su plumaje parece pintado por manos divinas. El azul eléctrico de su espalda y alas contrasta con un pecho anaranjado que brilla bajo el sol tropical. Cuando se posa en una rama sobre el agua, el colorido parece encender la selva misma. Cada tono de su cuerpo refleja la luz de manera distinta, como si estuviera hecho de zafiros y cobre bruñido. En su cabeza, un tono turquesa profundo se funde con una línea naranja que atraviesa su rostro, enmarcando un ojo oscuro, intenso y vigilante. No hay en el mundo otro pájaro que combine con tanta precisión el fulgor del agua y la calidez de la tierra. El hábitat del martín pescador común es un reflejo de su espíritu sereno y paciente. Vive en los márgenes de ríos tranquilos, lagunas y arroyos donde el agua es clara y la vida abunda. Desde una rama baja o una roca húmeda, observa atentamente la superficie, esperando el momento justo. Su mundo es un reino de reflejos y sonidos. El murmullo del agua, el zumbido de los insectos, y el eco lejano de otras aves que anuncian la vida en el trópico. Prefiere los lugares donde el hombre apenas llega, aunque cada vez debe adentrarse más en la espesura para escapar del ruido y la contaminación que enturbian sus antiguos dominios. La dieta del martín pescador es sencilla, pero su forma de obtener alimento es un arte. Se alimenta principalmente de pequeños peces, insectos acuáticos y, en ocasiones, diminutos crustáceos. Pero lo que verdaderamente asombra es su técnica de caza. Desde su percha, calcula la distancia con una precisión matemática, observando cómo la luz se refracta en el agua. Cuando detecta un movimiento, se lanza en picada, plegando sus alas como una flecha azul. Entra al agua con un chasquido casi imperceptible y emerge segundos después con su presa brillando entre el pico. Es una danza de instinto y cálculo, una coreografía perfecta que repite cientos de veces al día. El nido de esta especie es un refugio que habla de su ingenio. A diferencia de muchas aves, el martín pescador cava túneles en los barrancos de tierra junto a los ríos. Con su pico, excava pacientemente un corredor que puede alcanzar más de 1 metro de longitud, al final del cual forma una pequeña cámara. Allí, la pareja deposita los huevos, blancos y frágiles como perlas ocultas bajo la tierra. La oscuridad del túnel protege a las crías del calor y de los depredadores, y cuando nacen, los padres las alimentan con pequeños peces, entrando y saliendo del nido en un ir y venir constante que simboliza la dedicación absoluta. Un dato que pocos saben es que el martín pescador puede ver tanto dentro como fuera del agua con una claridad sorprendente. Su retina posee una adaptación única que le permite corregir la refracción cuando observa a través de la superficie líquida.
En otras palabras, su vista está diseñada para dos mundos, el aéreo y el acuático. Este don natural lo convierte en un cazador casi infalible, un prodigio evolutivo que equilibra la precisión con la belleza. En sus ojos, el universo se refleja duplicado, la luz del cielo y la profundidad del río. Pero detrás de su esplendor, se esconde una historia de fragilidad. La pérdida de hábitats naturales, la contaminación de los ríos y el uso de pesticidas amenazan silenciosamente su existencia. Muchos martines pescadores mueren al perder sus zonas de caza o al ingerir peces contaminados. Cada vez es más difícil encontrar sus túneles en las orillas, y el canto agudo que solía acompañar las mañanas tropicales se escucha con menos frecuencia. Su desaparición no solo sería una pérdida biológica, sino también una herida al alma de los ecosistemas acuáticos que dependen de su presencia. El martín pescador común es más que una ave, es un símbolo de equilibrio y pureza. Representa la conexión sagrada entre el agua, la tierra y el aire. Nos recuerda que la belleza natural no es solo un espectáculo para admirar, sino un compromiso que debemos proteger. En su vuelo azul, el mundo nos susurra una advertencia. Si dejamos que el silencio ocupe los lugares donde antes resonaba su canto, perderemos no solo una especie, sino una parte de nuestra propia esencia. Cuidar al martín pescador es cuidar los ríos, los bosques y la vida misma. En las costas abiertas y luminosas de Malasia, donde el mar se funde con el horizonte y el viento sopla con un canto eterno, emerge una figura que corta el cielo como una pincelada blanca sobre un lienzo azul, la gaviota de cabeza negra, Croicocephalus ridibundus. Su vuelo es una danza entre el aire y el océano, una coreografía que parece dictada por la respiración misma del planeta. Entre las olas que se estrellan y el olor a sal que impregna el aire, esta gaviota despliega su elegancia con un equilibrio que roza la perfección. Verla planear sobre las aguas malayas es contemplar el alma del viento, una criatura que encarna la libertad en su forma más pura, suspendida entre la tierra y el mar. Su belleza radica en la sencillez, en esa armonía casi poética entre el blanco níveo de su cuerpo y el negro aterciopelado de su cabeza. En la temporada de reproducción, su rostro se oscurece con un capuchón color chocolate, un contraste que resalta sus ojos vivos y despiertos, siempre atentos a los movimientos del oleaje. El rojo intenso de su pico y patas añade un toque de fuego a su paleta de colores fríos, como si el amanecer se hubiera refugiado en su figura. Cuando el sol se posa sobre el agua y las gaviotas vuelan en bandadas, parecen fragmentos de luz que el océano lanza al cielo para celebrar la vida. Habita las costas, marismas y lagunas interiores, lugares donde el agua y la tierra se confunden en un abrazo eterno. Allí, entre los ecos del viento y el rugido distante de las olas, encuentra su hogar.
En Malasia, se la puede ver descansando sobre bancos de arena o sobre los espigones de los puertos, observando con calma la actividad humana. Y aunque parece frágil frente al inmenso océano, su espíritu es indomable. Las gaviotas de cabeza negra viajan miles de kilómetros en sus migraciones, desafiando tormentas y horizontes, guiadas por un instinto tan antiguo como el tiempo. Su vida es una travesía constante, un recordatorio de que la belleza también puede ser movimiento. Su dieta refleja la versatilidad de quien ha aprendido a vivir en la frontera entre dos mundos. Se alimenta de peces pequeños, crustáceos, insectos marinos y, en ocasiones, desperdicios humanos. Con una precisión admirable, desciende en picado sobre las aguas para atrapar su presa, calculando el momento exacto en que el reflejo del pez se alinea con su sombra. Otras veces, sigue a los barcos pesqueros, aprovechando las corrientes y los restos que flotan. Su capacidad de adaptación es asombrosa. Cada movimiento suyo parece una lección de supervivencia en equilibrio con la naturaleza. No caza por instinto de dominio, sino por la necesidad de continuar el ciclo vital que sostiene los mares. El momento de la reproducción transforma a la gaviota de cabeza negra en un ser profundamente protector. Construye su nido en colonias sobre el suelo, generalmente en islas o zonas pantanosas donde el agua actúa como barrera natural. Lo hace con ramas secas, juncos y hierbas, creando un pequeño refugio donde el amor se vuelve instinto. Ambos padres cuidan los huevos y se turnan para alimentarse, en una coreografía de ternura que desmiente su fama de ave ruidosa y distante. Cuando los polluelos nacen, cubiertos de un plumón moteado, la colonia entera se llena de un murmullo cálido, una melodía de esperanza que se mezcla con el viento marino. Un dato curioso que pocos conocen es que, a pesar de su nombre, la gaviota de cabeza negra rara vez tiene la cabeza completamente oscura fuera de la época de cría. Durante el resto del año, solo conserva una pequeña mancha en las mejillas, como un vestigio de su otro rostro. Este cambio no es solo estético, marca una transformación cíclica, una señal de que la vida en el océano está en constante renovación. También posee una sorprendente habilidad para reír, un sonido chillón y repetitivo que parece una carcajada. Este canto peculiar, que alguna vez desconcertó a los marineros, se ha convertido en su firma auditiva, una voz que recuerda que la alegría puede encontrarse incluso entre las tempestades. En su vuelo, hay una gracia que roza lo espiritual. Con las alas extendidas, se desliza sobre las corrientes de aire sin apenas esfuerzo, como si el cielo mismo la sostuviera. Cuando se posa sobre el agua, lo hace con suavidad, sin romper la superficie más de lo necesario. Su silueta recortada contra el atardecer es una imagen que queda grabada en la memoria, una metáfora de la paz que solo el océano puede ofrecer. Es un ser hecho de aire y reflejos,
un puente entre el mundo tangible y el infinito. Observar a la gaviota de cabeza negra en las costas de Malasia es presenciar la pureza misma del equilibrio natural. Su belleza no está en la extravagancia, sino en la armonía de sus gestos, en la sutileza con la que encarna la libertad. En un mundo donde los mares se llenan de plásticos y el aire se contamina de ruido, su vuelo silencioso es un recordatorio de todo lo que aún podemos perder. Ella nos enseña que la verdadera grandeza está en coexistir, en volar sin dañar, en ser parte de un ciclo que nos trasciende. Mientras haya una gaviota planeando sobre las olas, habrá esperanza. El mar seguirá respirando, y la vida, persistiendo. En lo más profundo de la selva húmeda de Malasia, donde los árboles centenarios se elevan hacia el cielo y las raíces abrazan la tierra con fuerza ancestral, surge una figura majestuosa que parece un fragmento viviente de un mito antiguo: el cálao grande, Buceros bicornis. Su silueta imponente corta el aire mientras planea sobre el dosel verde, y su pico, coronado por un casco dorado anaranjado, brilla con la intensidad de un fuego atardecido. En la penumbra de la jungla, donde la luz apenas se filtra, este coloso alado se convierte en una llamarada de vida que recuerda que la selva sigue respirando, poderosa y misteriosa. Verlo volar es presenciar una danza ancestral entre el aire y la majestuosidad, un recordatorio de que la naturaleza sigue siendo la verdadera dueña de estos territorios. Su plumaje, una combinación hipnótica de blanco, negro y destellos dorados, parece diseñado por las manos del mismísimo sol. Cada pluma cuenta una historia de equilibrio: el negro profundo que simboliza la noche de la selva, el blanco que refleja la pureza del aire húmedo y el amarillo dorado que imita la luz que se cuela entre los árboles al amanecer. Su enorme pico, rematado por un casco hueco, no solo lo distingue, sino que también amplifica sus sonidos, dándole una voz que puede escucharse a más de 1 kilómetro de distancia. Cuando el cálao canta, la selva entera parece escucharle. Su llamada no es solo comunicación, es una proclamación de presencia, un eco de los antiguos espíritus del bosque que aún resuenan en los confines del trópico. Habita las selvas primarias y los bosques tropicales de baja altitud, lugares donde la vida florece en todos los rincones. El cálao grande prefiere los árboles más altos, aquellos que dominan el horizonte selvático y le ofrecen una vista panorámica de su vasto dominio. Desde allí observa, paciente, el ir y venir de la vida a su alrededor: monos que saltan entre ramas, mariposas que flotan en la luz, y el incesante murmullo de los insectos. Es en esos reinos elevados donde construye su hogar, un refugio natural que puede durar décadas, protegido en el corazón de un tronco hueco, como si la selva misma lo abrazara para custodiar su linaje. Su dieta revela la armonía de su carácter. Es un amante de los frutos maduros, especialmente de las higueras, aunque no duda en complementar su banquete con pequeños animales, reptiles o insectos.
Este equilibrio alimenticio lo convierte en un jardinero del bosque, pues al esparcir las semillas de los frutos que consume, ayuda a regenerar los bosques que le dan cobijo. Cada vez que un cálao grande se alimenta, la selva se multiplica. Es un ciclo sagrado en el que la vida se alimenta de la vida, y en el que este ave se vuelve un guardián inadvertido del futuro verde de Malasia. La forma en que cría su descendencia es uno de los espectáculos más conmovedores de la naturaleza. Cuando la hembra pone sus huevos, se encierra dentro del tronco con una mezcla de barro, frutas y excremento, dejando solo una rendija diminuta por donde el macho le pasa alimento. Durante meses, el macho se convierte en el único proveedor, trayendo frutas y pequeños animales a su compañera y a los polluelos que crecen en la oscuridad del árbol. Es un acto de amor y lealtad que rara vez se ve en el reino animal, una metáfora viviente de la confianza y la cooperación. Cuando los jóvenes finalmente rompen el sello de su prisión, la selva entera celebra el renacer de una nueva generación. Un dato fascinante que pocos conocen es que el casco del cálao grande, a diferencia del de otras especies, no es solo aire o hueso, es una estructura sólida, marfilina, que ha sido tristemente codiciada por los cazadores ilegales para la fabricación de tallas y joyas. Este detalle biológico, que debería ser motivo de admiración científica, se ha convertido en una de las causas de su persecución. Cada casco tallado es un fragmento de selva perdida, una voz silenciada entre los árboles. Y es precisamente por eso que contemplar al cálao grande en su hábitat natural es un privilegio que exige respeto y conciencia. En su vuelo pesado pero majestuoso, el cálao grande parece desafiar la gravedad misma. Sus alas baten con lentitud, produciendo un sonido profundo, casi como un suspiro del bosque. Cuando despega, las hojas tiemblan y el aire se sacude, como si la selva entera reconociera su autoridad. Es un vuelo que no solo conecta los árboles, sino también los siglos. Este ave ha visto pasar generaciones de vida, ha sido testigo del equilibrio natural durante milenios, y su presencia continúa siendo un símbolo de la resistencia de la selva ante el avance del hombre. Contemplar al cálao grande es mirar a los ojos de la historia natural de Malasia. En su mirada profunda se esconde la memoria de los bosques que alguna vez cubrieron toda la península, y en su canto resuena la súplica silenciosa de la naturaleza por ser preservada. Porque proteger al cálao no es solo proteger a un ave hermosa, sino garantizar que las selvas sigan cantando, que el aire siga perfumado de vida y que las generaciones futuras aún puedan mirar al cielo y maravillarse con su silueta dorada cruzando la luz. El cálao grande es más que un ave, es el alma viva de la selva malaya. En los rincones húmedos y cálidos de la selva malaya,
donde los rayos del sol se filtran entre hojas gigantes y el aire vibra con los ecos del bosque, aparece una figura inquieta y encantadora, el bulbul de cresta amarilla, Pycnonotus melanipterus. Allí, entre lianas y flores tropicales, su canto melodioso se mezcla con el murmullo del follaje y el zumbido de los insectos. Es un sonido que parece una sonrisa hecha melodía, una voz que se desliza suave entre las ramas como si el bosque mismo respirara música. Esta pequeña ave, con su porte elegante y energía constante, encarna la esencia viva del trópico: color, movimiento y armonía. Su plumaje es una obra maestra que la luz revela en matices cambiantes. Un tono amarillo dorado cubre su pecho y vientre, vibrante como el resplandor del sol sobre las hojas. Su espalda luce un verde oliva profundo que se funde con el entorno, y en contraste, una cresta negra coronando su cabeza se eriza con orgullo cuando canta o se agita. Los ojos, de un tono rojo encendido, brillan con una intensidad que parece reflejar el fuego oculto de la selva. Su pico oscuro, fino y curvado, completa una apariencia de elegancia y carácter. Cuando el bulbul de cresta amarilla se posa en una rama iluminada, parece que la selva entera lo enmarca, como si supiera que está contemplando a uno de sus más bellos habitantes. El hábitat de esta especie es tan diverso como exuberante. Habita desde los bosques húmedos de baja altitud hasta los jardines tropicales donde los árboles frutales florecen todo el año. En Malasia, se le puede encontrar tanto en selvas primarias como en áreas rurales, demostrando una admirable capacidad de adaptación. Prefiere las zonas con abundante vegetación, donde pueda moverse con libertad entre ramas y hojas. Su presencia es discreta, pero su canto delata su ubicación, una serie de trinos alegres y repetitivos que llenan el aire con un sentimiento de vitalidad pura. A menudo, antes de que el sol asome completamente, su voz inaugura la jornada del bosque, marcando el ritmo del despertar de la naturaleza. Su alimentación es un festín de colores y sabores naturales. Frutas maduras, néctar, pequeños insectos y flores forman parte de su dieta diaria. Con delicadeza, recorre los árboles buscando frutos dulces, rompiendo la piel con su pico para acceder a la pulpa jugosa. Su papel en el ecosistema es crucial. Al dispersar semillas y polinizar flores, contribuye silenciosamente a la regeneración de la vida vegetal. A veces se le ve en grupos pequeños, revoloteando entre los arbustos, compartiendo el alimento con una armonía que contrasta con la competitividad de otras aves. En su manera de alimentarse, hay una mezcla de energía y calma que refleja la inteligencia adaptativa de su especie. Durante la época de cría, el bulbul de cresta amarilla se transforma en un artesano cuidadoso. Construye su nido con fibras vegetales, raicillas y hojas secas, tejiéndolo en forma de copa entre las ramas más seguras.
Es un refugio pequeño, pero firme, suspendido en el aire como un colgante de vida. La hembra deposita allí sus huevos, normalmente 2 o 3, que son incubados con paciencia y devoción. Ambos padres participan en la crianza, trayendo alimento constantemente, protegiendo a las crías de depredadores y de las lluvias intensas que golpean el bosque tropical. Verlos trabajar en pareja es una lección de cooperación y amor natural, una coreografía silenciosa donde cada movimiento tiene un propósito claro. Un dato poco conocido sobre esta especie es su extraordinaria memoria auditiva. El bulbul de cresta amarilla no solo canta, sino que recuerda y modifica sus melodías con el tiempo. Algunos estudios han demostrado que las poblaciones de diferentes regiones desarrollan variaciones únicas en su canto, casi como dialectos del bosque. En los santuarios naturales de Malasia, los locales cuentan que su canto puede atraer la lluvia o anunciar el cambio de estaciones, y muchos consideran a esta ave un símbolo de alegría y buen augurio. Hay incluso antiguas leyendas malayas que la describen como el mensajero del amanecer, encargada de despertar a los espíritus del bosque con su voz dorada. Pero su belleza y su música enfrentan amenazas que crecen en silencio. La deforestación, el tráfico ilegal de aves exóticas y la expansión de las zonas urbanas están reduciendo su hábitat natural. En algunos mercados del sudeste asiático, su canto melodioso lo ha convertido en un objetivo para quienes buscan aves ornamentales, olvidando que su voz pertenece al bosque, no a una jaula. Aunque el bulbul de cresta amarilla sigue siendo una especie relativamente común, su disminución en ciertas áreas es una advertencia de lo que ocurre cuando el ser humano rompe el equilibrio de la naturaleza. Cada árbol talado, cada fragmento de selva perdido, es un hogar menos para su canto. Contemplar al bulbul de cresta amarilla es reencontrarse con la magia cotidiana del trópico. Es una de esas aves que parecen recordar al ser humano lo que realmente importa: la conexión, la armonía y el respeto por lo vivo. En su cresta negra hay orgullo, en su plumaje dorado, esperanza, y en su canto, una súplica disimulada por conservar el paraíso que aún nos queda. Si algún día te detienes en la espesura de Malasia y escuchas su voz, no solo oirás un trino, sino el eco de la selva misma diciéndonos que aún hay tiempo para proteger lo que amamos. Porque mientras su canto siga resonando entre los árboles, la selva seguirá respirando vida. En el corazón de Malasia, entre la espesura de sus selvas y el murmullo eterno de sus mares, las aves siguen escribiendo su historia en el aire. Cada aleteo es una nota de una sinfonía milenaria que aún resuena, recordándonos que la belleza no necesita ser creada, solo protegida.
Hemos sido testigos de un mundo que respira en equilibrio, donde cada pluma, cada canto y cada vuelo forman parte de un delicado tejido que sostiene la vida misma. La naturaleza no pide más que respeto, y en su lenguaje silencioso nos enseña que la verdadera riqueza no se mide en posesiones, sino en la capacidad de maravillarse ante lo que aún permanece intacto. Pero este paraíso no es eterno si no aprendemos a cuidarlo. Las aves de Malasia, con sus colores imposibles y su presencia etérea, son guardianas del alma del bosque, y su desaparición sería como apagar una nota de la canción de la tierra. Que este viaje sirva para despertar la conciencia dormida, para inspirar la acción y para recordarnos que cada ser, por pequeño o lejano que parezca, tiene un papel esencial en el gran equilibrio de la vida. Porque al final, proteger su vuelo es preservar nuestra esperanza. El futuro de estas aves y de los bosques que las cobijan depende de nosotros. Cada decisión, cada gesto, cada elección que hagamos puede marcar la diferencia entre un mundo lleno de vida o un silencio irreversible. No basta con admirar su belleza desde lejos. Debemos actuar, proteger sus hábitats, reducir nuestro impacto y educar a quienes nos rodean sobre la importancia de convivir en armonía con la naturaleza. Si queremos que el canto de estas aves siga despertando los amaneceres de Malasia, debemos comprometernos hoy a ser los guardianes de su vuelo y los defensores de su libertad.